Ndine Blessings Chileuka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Poyamba nkhani izi nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Justice Annabel Ntalimanja kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission. A High Court kumzuzu ati anthu asanu ndi atatu kuphatikizapo atadikira Mafudza alibe mulandu pa nkhani ya imfa ya anthu 30 aku Ethiopia omwe anapezeka mu nkhalango ya Mtangatanga ku Mzimba. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba ndi kuchita umbanda. Takulandirani nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Justice Annabel Ntalimanja kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC. Potsimikiza nkhaniyi, mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafulirwa ati President Chakwera wasankhanso makomishonala ena awiri atsopano omwe ndi Mbusa Philip Kambulire ndi Dr. Limbikani Kamlongera. Amwafulirwa akufotokoza. Ndingatsimikize kuti State President His Excellency Dr. Lazarus Makase Chakwera asankha Justice Annabel Ntalimanja kukhala wapampando wa Malawi Electoral Commission wasopano. Yowa akulowa mu malo mwa Justice Dr. Chifundo Kachali amene timu yawo inatha pa 6 June. Ndinenenso kuti President asankha ma commissioner ena awiri asopano amene Reverend Philip Kambulire komanso Dr. Limbikani Kamlongera. Iwo akulowa m'malo mwa ma commissioner awiri Dr. Anthony John Mukumba komanso Olivia Nchajuliwe amene nthawi yawo yokhala mu office inatha pa 6 June. Ndifotokoze kuti amene asankhidwa pano ayamba kugwira ntchito asankhidwa kuyambira pa 7 June 2024. Monga mwa malamulo ma commissioners a Malawi Electoral Commission amakhala mu office kwa zaka zinayi. Kufikira pano ndi kupengera kusankhidwa kwa atatu amenewa, tinganene kuti no Malawi Electoral Commission ili ndi ma commissioners 6 ndi kuphatikizirapo wapampando wake ngati wachiseveni. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyo yayamikira atolankhani mdziko muno pogwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi kuonetsetsa kuti akupereka uthenga woyenera kwa Malawi pa nthawi yomwe dziko lino likulira imfa ya Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Akunkuyo anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Beatrice Mwape wadza ndi ripotili. Mu uthenga wawo othokoza pa msonkhano wa atolankhaniwo, Akunkuyo ati mu nthawi ya maliroyi nyumba zowulutsa mawu komanso atolankhani anadzipereka pogwira ntchito yawo yodziwitsa anthu a mdziko lino. Iwo ati nyumba zowulutsa mawu zinayimitsa momwe zimagwirira ntchito tsiku ndi tsiku ndi kukonza mapologalamu omwe amafotokoza zokhudza maliro a Dr. Chilima komanso ogwira ntchito ena omwe anamwalira pa ngoziyi. Iwo ati izi zaonetsa chidwi chawo pokonda dziko lawo popereka uthenga woyenera kwa anthu mdziko muno. Mumadikirira chipinda chino nthawi zina mpaka na 11 o'clock usiku kudikirira kuti tikamakagona anthu tiwapatse choona. So inali wiki yovuta kwambiri kuti mukhoza panga navigate mabodza onsewa. Komano kupyolera pamenepo ndekuli anthu amene amadziwanso kutukwana. Mukauza chinthu choona koma amakhulupirira kuti atukwane. Sinali nthawi yoyenera, nthawi yokondweretsayo yokuti ukhale pa ntchito ngati imeneyi. It was a very tough time. Koma tiwathokoza Malawi. Tikuthokozeni inuyo chifukwa panali kumvetsetsana kumene koma dzoti ifeyo ena ola anene zoti atukwane ola yankhuleza bodza koma ifika nthawi imene timva choona kuchokera kuboma. Ndi ife timadalira kwambiri kupezeka kwanu kuti nthawi ina yake choona chipezeka. Nene nganenezo kuti tsiku lililonse lakhala tsiku lovuta koma at the end of the day amati zonse ndi zabwino zimene zimatha bwino. At the end of the day takayika Vice President wathu mwaulemu and zimene zachitika futhi tinagwirana manja tonse tinayima limodzi.
apa ndunayi yati boma ndi lodzipereka kugwira ntchito ndi atolankhani moyenera powapatsa uthenga omwe amalawi akufuna adziwe. Ndunayi yati boma lipitiriza kufotokoza zonse zokhudza kafukufuku wa ngoziyi komanso malipoti ofunika pamene dziko lino lili mkati mwa masiku 21 olira imfa za onse anamwalira pa ngoziyi kuphatikizapo Dr. Chilima. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Sinodi ya Livingstone ya mpingo ya CCAP yayamikira boma polimbikitsa mgwirizano ndi umodzi mu nthawi ino pomwe dziko lino likukhuza maliro a anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege ku Mzimba sabata yatha. Mmodzi mwa akuluakulu a mu sinodi, Mbusa Edward Kamthuzi, wafotokoza kuti zomwe zinachitika ku maliro a Dr. Saulos Chilima komwe kunafika atsogoleri akale a dziko lino ndi chitsimikizo choti amalawi amakonda dziko lawo komanso wina ndi mnzake. Maliro a Honorable Dr. Saulos Chilima akubweretsa mgwirizano pakati pa atsogoleri andale komanso atsogoleri a zipani zosiyanasiyana. Chifukwa chonena kuti mtsogoleri Dr. Saulos Chilima anali munthu amene amalalikira kwambiri za mgwirizano, unity komanso kukhalira limodzi. Mwina tikhoza kunenanso kuti peaceful leader. Ndezi kuonesa kuti ndi ulaliki waukulu kwambiri umene maliro a Chilima apereka ku mtundu wa Malawi komanso chimene achita president Dr. Lazarus Makafe Chakwera kupita ndithu kukahagana ndi former president, kusonyeza kuti akulira limodzi anthu awiriwa ngati ma friends komanso atsogoleri a dziko, chimene ichocho ikupereka chithunzithunzi chabwino kwambiri ku dziko la Malawi. Maliro a Chilima akupereka ndithu model kapena chitsanzo chabwino chimene Malawi tikuyenera kuti tiyembekezerenso kusogolo kuti kangwirizano, kukhalira limodzi komanso kuhagana ngati kumene kuja mugwirizano ngati umene uja ndi umene ukufunika kwambiri pa nkhani ya chitukuko cha dziko la Malawi, komanso kuti ndale zathu za Malawi sakhale ndale zotukwana ayi koma zikhale ndale za mtendere, chifukwa maliro amene aja kutiphunzitsa kwambiri za mtendere, kukhalira limodzi, mgwirizano. Koma zinthu zimenezi zisathere pa maliro pomwepa eya. Tikuyembekezera ngati Malawi kuti zimenezi zipitirira ndi kusogolo makamaka pamenenso tikufika kwambiri ku nthawi ya kampeni. Unduna wa zamigodi walimbikitsa anthu kumwanza kumagwira ntchito za migodi m'magulu kuti azipindula mokwanira ndi ntchitozi. Nduna ya mundu nawo Amonica Chang'anamuno yanena izi itayendera ntchito za migodi m'bomalo kutsatira malipoti oti anthu ena kumeneko akukumba miyala ya rutile nkumagulitsa pa mtengo otsika kwambiri. Achang'anamuno akufotokoza. Ndaona kuti tibwere tidzaone kuti chimene chochitika ndi chani. Ndetaona kuti ndithupa kukumbidwadi ndichomvetsa chisoni chokuti anthu amene akumba kunoku alibe chiphaso, alibe chilolezo, komanso akakumba ntchito yolavula gaga imene akupanga apa. Kugulitsa kwake akugulitsa ndalama zochepa. Pamene amene akugula miyala imeneyi kumene akupitako amakagulitsa ndalama zambiri. Akumapindula ndi amene akubwera kudzagula. Pamene amene akugwira ntchito kunoku sakupindula kwenikweni, akungowabera. Komanso ngati dziko ndiye kuti tikuberedwa. Ndinaona kuti nchinthu chabwino kuti bwere tidzaone kuti kodi chitika nchani, komanso kuti tithandizane ndi anthu amene ali kuno kuti athe kupeza ziphatso zoyenera kuti akamakumba miyala yawo imene ili kuno athe kuigulitsa pa mtengo wabwino, komanso kuti ngati dziko tiyambe kumapindula kuti tizigulitsa pa msika woyenera osati kugula kumene akuchita anzathu kumadzagula mwakuba kuno ku Malawi. Anthu akuonetsa kuti osamadziwa kuti miyala yakhoza kugulitsa ndi mtengo wapatali, amona ngati kuti ndalama zimene akugulitsazo ndi mmene zikuyenekera, koma panopa kuti adziwa kuti akungoberedwa. Iwo watu alokonzeka kuna kuti awathandizire anzathu aku district council kumwaza kuti athe kukhala pagulu pa chizungu pachatima tima cooperative kuti akapanga ma cooperative amenewa azitha kumagulitsa bwinobwino, ndipo tapempha anzathu akumwanza kuti abwere adzakhale pasi awaphunzitse bwinobwino zamene akhoza kuyendetsera gulu lawo kuti akambokumba miyala imeneyi athe kukagulitsa bwinobwino pa mtengo umene ukhala oyenera komanso wathandiza ngati anthu akuna kumudzi. A High Court kumzuzu ati anthu asanu ndi atatu kuphatikizapo atadikira Mafudza omwe ndi mwana womupeza wa president wakale Peter Mutharika alibe mulandu pa nkhani ya imfa ya anthu 30 aku Ethiopia omwe anapezeka mu nkhalango ya Mtangatanga ku Mzimba. Kuphatikizira mulandu wa imfa ya anthuwa, khoti lapezanso anthuwa osalakwa
pa mlandu ozembetsa wanthu. Judge Gladys Gondwe wa khotilo wati umboni omwe unaperekedwa mu khoti pa nkhaniyi unali ndi zoperewera zina. Pachifukwachi Judge Gladys Gondwe walamulanso boma kuti libwenze kwa ene ake galimoto zomwe limasunga poganizira kuti anazigwiritsa ntchito popalamula mulanduwo. Atadikira Mafudza yemwe ndi mwana wompeza wa president wakale wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi anzawo ena 7 amene amawaganizira pa mulandu umene anthu 30 ochokera mdziko la Ethiopia anapezeka ku nkhalango ya Mtangatanga awamasula ndipo awapeza kuti alibe mulandu. Judge Gladys Gondwe wa Mzuzu High Court walamula kunena kuti awamasula anthuwa chifukwa sanapeze umboni okwanira oti nkuwamangira anthuwo. Lawyer oyimira anthu oganiziridwa mulanduwo Gilbert Konyongwa wati ndi okondwa kuti anthu amene amawayimira pa mulanduwo awamasula tsopano. Chapafupi ne kuti umboni aboma anabwesa umboni osakwanira. Zimachita kuonekera kuti umboni osakwanira and malamulo amapereka ntchito yakulu kwanza tu oyimira boma kuti asimikize mlandu. Ndiye ndimene mbonzi nkabwerera umboni wake umayita kuoneka ndochepa. Ndithonso kunena makamaka ineyo ndimene atadikira Mafudza Mutharika kuti panaibiye umboni uliwonse pa mboni 12 ine nafusa mboni ziwiri zokha. Kusonyeza kuti zimayita kuoneka kuti kulibe umboni. Ndipo lawyer oyimira boma pa mlanduwo dziko ndi wanthu Malonda wati sadakhutire ndi chigamulocho, komabe iye wati alemekeza chigamulo cha khoti ponena kuti icho ndi chilungamo chimene jaji waona kuti agamule pa mlanduwo. Abwitsika kuti aliyense komabe mmene munamvera akhoti abwalo anatenga nthawi afotokoza bwino lomwe, atenga umboni, atenga malamulo ndi kuzifotokoza bwino lomwe ndi kufika pa chiganizo chawo chimene apanga. Anthuwo omwe ndi Tadikira Mafudza ndi anthu ena 3 amawaganizira kuti amakhuzidwa pa imfa ya anthu 30 ochokera mdziko la Ethiopia amene matupi awo anapezeka ku nkhalango ya Mtangatanga mboma la Mzimba mu Oktoba mchaka cha 2022. Pakadali pano Judge Gladys Gondwe walamula kuti galimoto zimene anadzitenga ngati umboni pa mulanduwo azibweze kwa inu ake. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Justice Annabel Ntalimanja kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission. A High Court ku Mzuzu ati anthu 3 kuphatikizapo Atadikira Mafudza alibe mulandu pa nkhani ya imfa ya anthu 30 aku Ethiopia omwe anapezeka mu nkhalango ya Mtangatanga ku Mzimba. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba ndi kuchita umbanda. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba nkuchita umbanda kumeneko. Pogwira anthuwo apolisiwo apezanso katundu wa ndalama zoposa 120 million kwacha yemwe anabedwa mu mzindawu. Tili ndi ripoti la Yamikani Makanga lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Malingana ndi mneneri wa polisi ya Lilongwe a Hastings Chigalu, oganiziridwa awa ndi Achisomo Paul, Blessings Banda, Carlos Chipeta, Patrick Pande, Kelvin Chirwa, Rajab Chisankho, Alex Mponya, Tobias Sendeza, Alfred Piri, Sylvester Mponya, Gift Singano, Gift Piri, Masautso Mandala ndi Stafford Domingo, omwe anthuwa ndi azaka zoyambira 19 kufika 58. Anthuwa omwe akuti anagwirapo ukaidi mzaka za mbuyomu akuaganizira kuti anaba ndi kuvulazanso alonda ndi kugwirira amayi. Iyo ati anthuwa avomereza kuti adachitadi mchitidwewu. Anthu amene mukuwaona kumbuyo ndi mbava ndithu anthu akuba amene akhala kuvutisa nthawi ino
ino ya Lilongwe amene wandithu akhala kuvuta kuchokera mwezi wa January koma kufika mu April ndimene anavuta kwambiri ndi umbava umene akhala kupita maloji komanso manyumba ena ku area 43 area 12 ku GTP ku NRC malo sinasiyana komanso akhala kuba maloji osachepera asanu ndipo katundu komanso ndalama zimene iwo akhala kuba kwa anthu amenewa ndizosachepera 120 million ifo kuti amataka fika maloji amaba katundu komanso kulanda ndalama za anthu amene amakastoma amene anakhala kuti agona pa malopa ndiye mukhoza kuona kuti ndi anthu opsa kwambiri si anthu achibwana mwina amene akuonekera momene mwina anthu angaganizire koma ndi anthu opsa kwambiri ifo kuti mbuyo monsemo iwowa akhala kugwidwapo ndipo akhala kupita ku court. Wina mwa katundu yemwe apezeka ndi monga lamya zam'manja, makompyuta, makanema amakono komanso mfuti, ndipo katundu wina akuti anamugulitsa kale ku Mozambique. Pakadali pano apolisiwa akusakasakabe anthu ena omwe akukhudzidwanso ndi umbavawu komanso katundu yemwe anamugulitsa kunja kwa dziko lino. Ntchito yoteteza nthaka yomwe anthu akugwira nkumalandira ndalama yathandiza kusintha miyoyo ya anthu m'boma la Rumphi. Henry Haukeya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Nkhalango ya Rumbwezi ili mdera la mfumu yaikulu Kachulu m'boma la Rumphi. Nkhalango iyi inatsala pang'ono kutha chifukwa cha kudula mitengo mosasamala. Koma kudzera mu ntchito yomwe cholinga chake ndi kuteteza nthaka kapena kuti Climate Smart Enhanced Public Works Program muchingerezi, pansi pa ntchito ya Social Support for Resilient Livelihoods Project SSRLP, nkhalango iyi tsopano ikubwereranso ngati kale. Timothy Msisya ndi mmodzi mwa anthu omwe akugwira nawo ntchito ndipo akuti umoyo wawo ukusintha. Kubwera kwa ntchito imeneyi taonadi kuti ivula kumusiku siku mathamanga maza ponjera kuno kuntunda mitengo imene imathandiza kugwiranso maziwa kuti kumusiku zachilengedwe zimaoneka bwino anthu akumapulumuka kunkhani ya madzi. Nkhalangomu mumapezeka kuti masuku pasi pamapezeka bowa ndizati bowa mkumziwa amapezeka pasi pa anthu amasola kwambiri mumapezeka ndiwo ndi zina ndi zinazi. Kupatulapo kusamalira nkhalango, anthuwa akugwiranso ntchito zina monga kukumba migula, akarozera, kudzala udzu wa vetiva zomwe cholinga chake ndi kuteteza nthaka. Boyd Msowoya ndi mkulu wa ntchitoyi ku khonsolo ya boma la Rumphi ndipo akuti cholinga chachikulu cha ntchitoyi ndi kukweza miyoyo ya anthu polimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Chifukwa takhala tikuzungulira makachimenti monsemu ena akhala kutiuza kuti mwina munda mwawo chipangireni akarozera chipangireni maswale aona kuti kukolola kwawo kuli almost above 60%. Chifukwa ena samatha kukolola. Tinalowera mbali ina ngati kumakachimenti akumwazisi akufupi ndi kunyikako kumachitika kwambiri nkhani ya kusefukira kwa madzi. Anthu kumene koko anapanga maujeni awa timati ma storm drains awathandiza chifukwa pakali patikulankhula pano in 2 years time chiyambireni project mafrats kumene koko anasiya. Ntchito ya Climate Smart Enhanced Public Works Program akuyigwira pansi pa ntchito yotchedwa Social Support for Resilient Livelihoods Project SSRLP yomwe ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku nthambi yotchedwa Multi-Donor Trust Fund ndi a World Bank. Anthu omwe akugwira ntchitoyi amalandira mtukula pa khomo wa ndalama zokwana 1,600 kwacha pa tsiku. Bungwe la Hilal Africa lapempha anthu kuti atenge udindo posamalira ntchito zachitukuko zomwe bungweli likugwira m'maboma angapo mdziko muno. Mkulu wa bungweli Umut Turani amayankhula mu mzinda wa Mzuzu pogawa thandizo kwa asilamu ngati chimodzi mwa zochitika za pa Eid Adha. Chimwemwe Milulu ali ndi nkhani yonse. Ndi thandizo lochoka kwa anthu ndi mabungwe akufuna kwabwino ku Germany, bungwe la Hilal Africa lomwe likugwira ntchito zothandizira kutukula umoyo wa anthu komanso kuonetsetsa kuti anthu akumwa madzi aukhondo ndi zina zachifundo mdziko muno lapereka nyama kwa asilamu a mu mzinda wa Mzuzu komanso akumzimba pokondwerera Eid al-Adha. Poyankhula pa mwambowu, mkulu wa bungwe la Hilal Africa mdziko muno Yusuf Terera wati mwambowu ndi ofunika kwambiri popeza umalimbikitsa mtima wogawana komanso wokondana.
tinaona zoti ndichanzeru kwambiri inde tikupanga chigawo chapakati tupanga chigawo chakumwera komanso kunonso tibwere kuti nawonso athe kusangalala nawo ngati mmene akusangalalira anthu dziko lonse lino ndicholinga choti nazoti zikhale ngati uniform aliyense asangalale ndi mambo umenewo. Thokoze bungwe limene labweresa zinthu zimenezi fako ngati kumpoto kuzoonadi zaka ndi zaka sizinachitika zimenezi mmene kuti utani kuyamba ndicho chikulu mbali imene tikwayamika bungwe limeneli kuti inshallah mulungu wetu azawadalisa kuti inshallah zaka ndi zaka azithandizira. Asilamu amakondwerera pa tsikuli kutsatira nsembe yomwe Ibrahimu ankafuna kupereka mwana wake atalamulidwa ndi Mulungu. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, bungwe la Super League of Malawi SULOM latulutsa ndondomeko yatsopano yomwe ikuonetsa kuti mpikisano wa mu Super League udzatha pa 10 Novemba chaka chino. Wachiwiri kwa mlembi wa SULOM ndi a Donex Chilonga ndipo afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Praise Majawa. Izi zithandizira kwambiri kukonzekera matimu athu monga mudziwa munthu ngamati ndikupita kwakuti wena kuti uzidziwa kuti ndiyenda bwanji kufunika ndalama zotani ndikagona kuti ndikadya kuti so kutulutsa ndandanda wonse wa magemu athu pa chizungu picture ndikuti patsa mpata matimu athu kuti azitha kukonzekera bwino. Matimu wa mudakamba nawo kale musanatulutse komanso mutatulutsa mndandanda umenewo kwambiri kwake monga mukudziwa matimu akhala kudandaula kuti maybe fixture imene tinali yambirira sinali bwino. Ndithu tinatenga maganizo awo onse amene anatipatsa ndikuwapanga factor in pamene timatulutsa fixture imeneyi so ndikukhulupirira kuti chikhala ulendo wabwino kwambiri wa ligi yathu pamene tikupitirira mu 2024 season chifukwa maganizo onse amatimu athu yapanga include kuti tonse tiyendere limodzi. Nkhani zathu mmawa uno ndi zomwezi koma tisanasiyane na mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Justice Annabel Ntalimanja kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission. A High Court ku Mzuzu ati anthu asanu ndi atatu kuphatikizapo atadikira Mafudza alibe mulandu pa nkhani ya imfa ya anthu 30 aku Ethiopia omwe anapezeka mu nkhalango ya mtengatenga ku Mzimba. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba ndi kuchita umbanda. Munali ndine Blessings Chireuka mwakoma nonse. Mwanonse mauno nyingozi zilepita ndithu mauno madambira mdziko muno wabe masanawa kufunda ndithu madambiri ifaso lukha wadzuwa madambiri. Ndipo ifayo madzulo kuno tembeze mphepo ya mphamvu yamwera kuyamba kuomba panja zathu choncho asodzi ndosogwiza ntchito njazi alangiza kukhala osamalitsa. Izikha yomwe chifoti pakadali pano kulandira mphepo zimwe ibwesa nyonso chepa mafika madambira mdziko muno wabe madzulo ano kuyamba kufika mphepo zoyeya kumwera chakumvuma kumalimbikisa mphepo yamwera makamaka panja zathu choncho asodzi ndosogwiza ntchito njazi akhale tcheru komanso osamalitsa. Maono kwanguzisa pang'ono madigiri atsika kuleja ma 16 madambiri amphere mwa nyanja 12 madambiri alikacha pakati kwa ziloposerapo kunzuzu ndi kulumphi madikwana 11. Dzuwa loneka ndithu maono madambiri amdziko muno komabe bwino lino mitambo yamba kusonkhana maderapo ndi apo makamaka ikhacha kumpoto pakati ndiso kumwera kwa dziko lino. Masanawa kukha kwadzuwa ndithu madambiri mitambo ochepa madena akikacha kumwera akikacha pakati phere mwa nyanja ndi kumpoto kwa dziko lino. Kuti nthatu masanawa makamaka kwa Ngabu ndi kunsanje madikiri kwambiri weze chama 31 28 madambiri amphere mwa nyanja kufunda pang'ono madikona 24 kuzomba ku Blantyre kumulanje kunzuzu komanso kuromphi. Para ipano zaiko zomwezi tsiku labwino. Mbuye wanga
chopambana yeah. Unamulenga muntu chifanizo chanu yeah. Unamukondetsetsa hasadzavutike yeah. Kumalelo chiyani mutakuvutika kusowa chakudya ndalama idasowa kali kwabwela matenda hata pakati patu yeah. Taluza makolo taluza ana ipatenga oadalila kale tikola tudaluzaso kumanda kujelela imene mulili munali emweyo tulo imene mulili dinu mulungu wakulu imene mulili ambuye Yesu fumu ya mafumu usiolemelelo pa utatu kutanya mulatanda uta olemetsa mudazuzika na okolokota mudanemetsa sose sitateka tikangochula sinalanu nyengo ya taimbuye ya chilendo mutidutitse mukale nafe selu zatu zata mphamvu zatu zata tasowekela selu yanu habusa selu zata majaji selu zata asowekela selu yanu taluza makolo taluza ana ipatenga oadalila kale tikola tunaluzaso kumanda kujelela tundu watu wata selu zata puye wasunga pangano ifeta kwana tundu watu wata selu zata puye wasunga pangano ifeta kwana imene mulili munali emweyo tulo imene mulili dinu mulungu wakulu imene mulili The Malawi Broadcasting Corporation, MBC, is offering for sale various masts and towers following the closure of some of its medium wave and shortwave and FM transmission stations. The towers and masts are of various types, heights, and are located throughout Malawi as follows. Number 1, rectangular self-supporting towers with rectangular legs. Height 18 meters. Quantity 2. Location Ngumbe in Blantyre. Number 2, rectangular self-supporting towers with rectangular legs and braces. Height 30 meters. Location Ngumbe, Blantyre. TCI aluminium guide masts. Height 30 meters. Quantity 2. Location Ngumbe, Blantyre. Tapering guide mast. Height 33 meters. Quantity 1. Location Ngumbe in Blantyre. Angle iron lattice guide mast. Height 33 meters. Quantity 1. Location Mangochi. Guide mast angle iron lattice mast. Height 22 meters. Quantity 1. Location Lilongwe. Angle iron lattice guide mast. Height 60 meters. Quantity 1 and location Kasungu district. Angle iron lattice mast. Height 15 meters. Quantity 1 and location is in Kodagoda district. And lastly,
angle iron lattice mast, height 33 meters, quantity 1, and location Karonga District. Buyers can schedule a viewing by contacting the Malawi Broadcasting Corporation Procurement Office during working hours on 999 662 662. The number again, 999 662 662. Interested parties must submit sealed tenders by June 30, 2024 to the MBC Procurement Office. And tenders should include specific masts or towers you are interested in, proposed price for each mast or tower, and bidder qualifications. MBC will award the tender based on a combination of factors including offered price and bidder qualifications. MBC reserves the right to accept or reject any tender. The equipment is sold as is with no warranty expressed or implied. For further inquiries, please contact the Malawi Broadcasting Corporation Procurement Office on 999 662 662. The number again, 999 662 662. Get ready for an all-new Ubongo Kids! It's all your favorite characters taking you on the fun adventures you love, but with a new look. Allow us to reintroduce Kid Duchu. Hello! Kid Bena. Hi there. Mama Dege. Hi there, kids. Uncle T. Hello, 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 hello. Koba. What's up? And the rest of the Kokotoa crew. It's the same characters you love, but with new stories to tell and topics to explore. Join the all-new Ubongo Kids to learn how to read the weather with Koba, help Amani celebrate her birthday by solving a riddle to get her birthday gift, and learn how to read big numbers with Baraka and Koba. Phew! And that's not even half of it. Join the kids of Kokotoa Village as they put their critical thinking and creative problem-solving skills to work, all while having fun. Ubongo Kids, a new look, the same magic, now showing. Visit ubongokids.com for showtimes and stations, or download the new Ubongo Playroom app for more exclusive content and fun learning.